Buenos días, chicos, ¿cómo están? Hoy viernes 29 de mayo del 2020 haremos el curso de razonamiento verbal. El tema del día de hoy es el juego de los sonidos, ¿sí? Vamos a jugar al juego de los sonidos. Para eso necesitamos que tengas una hoja y un lápiz. Muy bien, debes tener una hoja y un lápiz. Uno de los familiares te puede apoyar, te puede ayudar a pensar, ¿sí? Empezamos. Yo voy a decir así: hago, go, diga usted palabras que tengan la sílaba bra. Por ejemplo, brazo. Te toca a ti. ¿Bra de qué? Y tienes que escribir bra. Puedes pedir ayuda a la familia. Bra. Puede estar al final, en el medio. No es necesario que esté en el inicio, ¿sí? Muy bien. ¿Listo? Seguimos. Hago, go, diga usted nombres de palabras que empiezan con bla. Por ejemplo, blanco. Te toca. Bla. ¿Listo? Seguimos. Hago, go, diga usted nombres de palabras que empiezan con bar. Por ejemplo, barco. Te toca. ¿Listo? Tienes que escribir en tu hoja. Seguimos. Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba bre. Por ejemplo, hombre. Te toca. ¿Listo? Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba ble. Por ejemplo, noble. Te toca. ¿Listo? Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba ver. Por ejemplo, absorber. Te toca. ¿Listo? Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba bri. Por ejemplo, brillo. Te toca. ¿Listo? Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba bli. Por ejemplo, biblioteca. Te toca. Muy bien. Seguimos. Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba bir. Por ejemplo, subir. Te toca. ¿Listo? Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba bro. Por ejemplo, libro. Te toca. Seguimos. Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba blo.
Por ejemplo, blonda. ¿Listo? Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba bor. Por ejemplo, bordar. ¿Te toca? ¿Listo? Muy bien. Seguimos. Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba cra. Por ejemplo, cráneo. ¿Te toca? ¿Listo? Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba cla. Por ejemplo, clavo. ¿Te toca? Muy bien. Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba car. Por ejemplo, carpintero. ¿Te toca? ¿Listo? Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba cre. Por ejemplo, crema. ¿Te toca? Muy bien, seguimos. Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba cle. Por ejemplo, bicicleta. Bicicleta. ¿Te toca? ¿Listo? Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba ser. Por ejemplo, amanecer. ¿Te toca? ¿Listo? Seguimos. Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba cri. Por ejemplo, criollo. ¿Te toca? ¿Listo? Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba cli. Por ejemplo, clip. ¿Te toca? Muy bien. Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba cir. Por ejemplo, circo. ¿Te toca? Muy bien. Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba cro. Por ejemplo, acróstico. Acróstico. Muy bien. Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba clo. Por ejemplo, cloro. Muy bien. Seguimos. ¿Ya escribiste? Muy bien. Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba cor. Por ejemplo, cortina. Muy bien, te toca. ¿Listo? Muy bien. Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba cru. Por ejemplo, cruz. ¿Te toca? ¿Listo? Diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba clu. Por ejemplo, club. ¿Te toca?
Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba cur. Por ejemplo, curva. Te toca. Muy bien. Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba fra. Por ejemplo, disfraz. Te toca. ¿Listo? Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba fla. Por ejemplo, flamenco. Te toca. ¿Listo? Muy bien. Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba far. Por ejemplo, farmacia. Te toca. ¿Listo? Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba fre. Por ejemplo, freno. Te toca. ¿Listo? Muy bien. Hago, go, diga usted palabras que tengan la sílaba fle. Por ejemplo, flecha. Te toca. Muy bien. Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba fer. Por ejemplo, enfermera. Te toca. ¿Listo? Seguimos. Hago, go, diga usted palabras que tengan la sílaba free. Por ejemplo, frío. Te toca. ¿Listo? Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba fli. Por ejemplo, conflicto. Te toca. ¿Listo? Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba fir. Por ejemplo, firmar. Te toca. ¿Listo? Seguimos. Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba fro. Por ejemplo, frontera. Te toca. ¿Listo? Seguimos. Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba flo. Por ejemplo, florero. Te toca. ¿Listo? Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba for. Por ejemplo, formal. Te toca. Muy bien, seguimos. Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba fru. Por ejemplo, frugo. Te toca. ¿Listo? Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba flu. Por ejemplo, fluido. Te toca. ¿Listo? Seguimos. Hago, go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba fur. Por ejemplo, furgón. ¿Qué significa furgón? El furgón es como
el almacén de los camiones donde se llevan mercaderías, o también ese almacén donde está en el ferrocarril, ¿sí? Y ahí se llevan también personas, es como un almacén cuadrado de metal, ¿sí? Ahí es donde se lleva todo, mercaderías, personas, y a eso se le dice furgón, ¿sí? Listo. Encuentra. ¿Listo? Muy bien. Seguimos. Lo has hecho genial. Seguimos. Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba gra. Por ejemplo, granja. Te toca. Muy bien. Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba gla. Por ejemplo, gladiador. ¿Listo? Seguimos. Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba gar. Por ejemplo, garganta. Te toca. Muy bien. Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba gre. Por ejemplo, mugre. Te toca. ¿Listo? Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba gle. Por ejemplo, inglés. Te toca. Muy bien. Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba ger. Por ejemplo, germinar. Te toca. ¿Listo? Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba gris. Por ejemplo, grillo. Te toca. ¿Listo? Muy bien. Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba gli. Por ejemplo, glicina. Te toca. ¿Listo? Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba gir. Gir, porque es fuerte. Gir. Por ejemplo, exigir. Muy bien. Gir. ¿Listo? Gir. ¿Listo? Seguimos. Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba gro. Por ejemplo, grosero. Ahí faltaba la O, pero grosero, ¿sí? Seguimos. ¿Ya lo hiciste? ¿Listo? Seguimos. Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba glo. Por ejemplo, globo. Te toca. ¿Listo? Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba gor. Por ejemplo, gordo. Te toca. ¿Listo? Muy bien. Seguimos. Go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba gru. Por ejemplo, gruñir. Te toca. ¿Listo? Seguimos.
go, diga usted nombres de palabras que tengan la sílaba glue. Por ejemplo, glue y glue. Te toca. ¿Listo? Muy bien. Hago go, diga usted nombres de palabras que tengan sílaba gur. Por ejemplo, yogur. Te toca. ¿Listo? Seguimos. Lo estás haciendo genial. ¡Felicitaciones! ¡Bravo, bravísimo! Estoy muy orgullosa de ustedes porque lo están haciendo genial. ¡Bravo! Se han ganado 8.000 puntos. ¡Bravo!